Haleluya, haleluya. Hai, bado mnanipenda? Eti wewe mbona umenuna sasa Biblia inasema heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Moyo wa mwanadamu ni kichaka. Moyo wa mwanadamu una siri. Naweza nikakuchekea lakini moyoni nilishakuua kitambo. Naweza nikakukumbatia lakini nilisha kudelete kwenye maisha yangu. Ni moyo wa mwanadamu. Lakini Biblia imesema heri wenye moyo safi. Ina maana kuna moyo mchafu, kuna moyo mbaya, kuna moyo sijui wa design gani ipo. Maana Biblia isingesema tu moyo safi. Biblia inasema linda moyo. Haikusema linda akili wala linda kichwa. Moyo, maana ndiko zitokako chemi, watumishi wa Bwana. Kama unataka uzima wa siku, linda moyo. Unataka amani, linda moyo. Moyo utaulinda kwa kutokubali kusikia kila kitu. Vingine visikie, viache, vignore. My dear, ukisikia kila kitu kakidumbukiza kwenye moyo, unauharibu moyo. Moyo ukiharibika, utashindwa kuisikia sauti ya Mungu. Moyo ukiharibika, utashindwa kusamehe na kuachilia. Kuna wanawake leo wameshindwa kuwasamehe waume zao kwa sababu walisikia au waliona wakadumbukiza kwenye moyo. Kwenye moyo vimenasa, leo havitoki. Leo wanaishi maisha ya uchungu kwa sababu tu kuna vitu viliingia kwenye moyo. My dear, hatuishi mara mbili. Maisha ndio haya. Hebu chagua kuwasamehe, washushe. Kwa nini unapenda kubeba vitu kwenye moyo? Hawana hadhi yao ya kukaa kwenye moyo wako. Hawana hadhi. Huyo mkatili hana hadhi, huyo mbaya hana hadhi, huyo mchawi hana hadhi. Wateremshe, washushe, watoe, wa flash out. Ufanyie moyo wako kama bahari. Kusanya, alafu siku